Yo maté a mi marido con un beso de despedida. O eso me dije después. Cuando el cáncer se lo llevó y yo quedé solo con el eco de su respiración entrecortada. En Gijón. Donde el mar siempre miente con su calma aparente. Juré que nunca más tocaría a un hombre. Que mi cuerpo era una tumba sellada. Pero esa noche. En el bar de la calle Corrida. Un desconocido me miró como si supiera el secreto que Miguel Ángel se llevó a la tumba, que yo. Cristian. No era el viudo devoto que todos creían. Sino el amante traicionado que había fingido por años. El viento de diciembre azotaba las persianas de nuestro piso en el barrio de Cimadevilla. Ese laberinto de piedra vieja que olía a sal y a humo de cigarrillos baratos. Miguel Ángel yacía en la cama. Su piel amarilla como el queso rancio que tanto le gustaba. Los ojos hundidos en cuencas que parecían pozos sin fondo. Cristian. Mi amor. Murmuró con esa voz que ya no era suya. Ronca como el graznido de las gaviotas sobre el puerto. Yo me arrodillé junto a él. Tomé su mano flácida. Y le besé los labios fríos. Sabiendo que era el último. No lloré entonces, el llanto vendría después. En las noches en que el vacío de la cama me devoraba vivo. Pensé que eso era el fin. Que después del funeral. Con la sidra amarga en la garganta y las condolencias hipócritas de la familia. Podría reconstruirme. Pero Gijón no te deja escapar tan fácil. Es una ciudad que te envuelve como una red de pesca. Con sus calles empedradas que resuenan con los pasos de los borrachos y el rumor eterno del mar que lame las rocas como un amante impaciente. Yo era profesor de historia en el Instituto Ramón Areces. Un tipo anodino de 38 años. Con barba recortada y gafas que me daban aire de intelectual fracasado. Miguel Ángel había sido mi ancla, carpintero en los astilleros. Fuerte como un roble asturiano. Con manos callosas que me habían marcado la piel en las noches de pasión robada. Nos conocimos en una verbena de San Pedro. Hace 12 años. Él bailaba con una cerveza en la mano. Riendo con esa carcajada que hacía vibrar el suelo. Y yo lo miré desde el borde de la plaza. Sintiendo por primera vez que mi cuerpo no era una cárcel. Eres guapo. Pero pareces perdido. Me dijo. Y esa noche terminamos en su piso. Sudando bajo las sábanas que olían a pino fresco. Al día siguiente. Me propuso vivir juntos. No hubo dudas, en Gijón. El amor entre hombres se vive en las sombras. Pero nosotros lo hicimos nuestro. En silencio. Con besos que decían lo que las palabras no podían. La familia lo sabía. O al menos lo sospechaba. Mi madre. En su casita de Luarca. Me enviaba rosarios y rezos por esa unión pecaminosa. Pero venía a visitarnos con fabada en una olla y besos en la mejilla. La de Miguel Ángel era peor, su padre. Un minero jubilado con pulmones negros de carbón. Nos toleraba porque éramos discretos. No manches el nombre de la familia. Chico. Me espetó una vez. Mientras Miguel Ángel tosía en la cocina. Yo asentí. Tragué la bilis. Y seguí fingiendo. Porque en Asturias. El mar te da vida. Pero la tierra te ahoga si no encajas. El cáncer llegó como un ladrón en la noche. Diagnosticado en una revisión rutinaria. Cáncer de pulmón. Estadio 4. Dijo el médico en el hospital de Cabueñes. Con esa frialdad que solo los galenos asturianos manejan. Miguel Ángel lo tomó con una sonrisa torcida. Bueno. Cristian. Al menos no tendré que jubilarme en un taller lleno de serrín. Yo.
En cambio, me rompí por dentro. Pasé las noches en vela, viendo cómo su pecho se hundía con cada respiración, como el oxígeno silbaba como un fuelle roto. Le preparaba potajes con garbanzos. Le leía pasajes de Pardo Bazán para que se riera de mi acento exagerado. Y en la cama, cuando el dolor lo permitía, le tocaba con ternura, como si mis dedos pudieran borrar las metástasis. Pero había grietas. Siempre las hubo. Miguel Ángel tenía sus salidas. Reuniones con los del astillero. Decía, volviendo a casa con olor a tabaco y a algo más. Un perfume barato que no era mío. Yo lo olía en su cuello, en su ropa. Y me tragaba las preguntas. ¿Con quién? Le pregunté una vez. En una discusión que terminó en puñetazos contra la pared. Son cosas de hombres. Cristian. No seas marica. La palabra me dolió como un latigazo. Pero reí. Porque en Gijón las pullas se disimulan con sidra. Pensé que eran celos míos. Esa inseguridad que me carcomía desde que salí del armario a los 25. Solo para encontrar un mundo que me escupía a la cara. La enfermedad lo empeoró todo. Se volvió posesivo. Celoso de mis alumnos. De mis colegas en el instituto. No mires a ese profesor de mates. Con sus ojos de gitano. Gruñía desde la cama, mientras yo le cambiaba las sábanas empapadas de sudor. Yo lo calmaba con mentiras, solo tú. Miguel. Siempre tú. Pero por dentro. Me ahogaba. Gijón se sentía cada vez más pequeña. Sus bares llenos de miradas que juzgaban. Sus iglesias con sermones sobre el pecado que parecían dirigidos a mí. Quería huir. ¿Pero a dónde? Asturias es una patria que te ata con raíces invisibles. Y Miguel Ángel era mi raíz más profunda. Por podrida que estuviera. Una tarde de lluvia. Mientras él dormía. Encontré una foto en su cajón, él. Más joven. Abrazando a un tipo rubio en una playa de Llanes. Detrás. Escrito con boli, para siempre. M.A. El corazón me dio un vuelco. ¿Quién es? Le pregunté al despertar. Mostrándosela. Se rió. Débil, un viejo amigo. Nada más. Mentía. Lo veía en sus ojos. Ese brillo esquivo que conocía tan bien. No insistí. ¿Para qué? El cáncer ya nos mataba a los dos. Las semanas se volvieron un borrón de morfina y visitas al médico. Mi madre vino de Luarca. Con su chal negro y sus ojos rojos. Y me abrazó en la cocina, hijo. ¿Reza? Dios perdona a los que se arrepienten. ¿Arrepentirme de qué? Le quise decir. ¿De amar a un hombre que me ama de vuelta? Pero callé. Como siempre. En el instituto. Los alumnos me miraban con lástima. Profesor. ¿Está bien? Parece zombi. Les sonreía. Contaba anécdotas de la guerra civil para distraerlos. Pero por las noches. Solo en el sofá. Me preguntaba si valía la pena. Miguel Ángel se iba. Y con él. La parte de mí que aún creía en el amor. El día del adiós. El sol se coló por las rendijas, pintando rayas doradas en las paredes agrietadas. Él me miró. Lúcido por primera vez en días, Cristian. Perdóname.
Por todo. Le besé la frente. Las manos. Los labios. No hay nada que perdonar. Amor. Murió esa noche. Con mi cabeza en su pecho. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj y el lamento del viento contra las ventanas. El funeral fue un circo discreto en la iglesia de San Pedro. Su familia lloró. La mía rezó. Y yo estuve allí. Tieso como un palo. Recibiendo abrazos que olían a colonia y a hipocresía. Era su todo. Me dijo su hermana. Y quise gritar que no. Que yo era su secreto mejor guardado. Después. Solo en el piso. Bebí sidra hasta vomitar. Y juré que borraría su olor de las sábanas. Pero Gijón no te deja solo. 2 semanas después. En el bar La Galana. Un tugurio en la plaza del Marqués. Pedí un culín para ahogar el vacío. El lugar estaba lleno de marineros y oficinistas. Con el humo de los puros flotando como niebla. Me senté en la barra. Mirando mi reflejo en el espejo empañado, ojeras profundas. Barba descuidada. Otro para el viudo. Dijo el camarero. Y entonces lo vi, un hombre de unos 40. Ojos verdes como el mar en calma. Sentado en una mesa del fondo. Me miró. No con lástima. Sino con algo más. Un hambre que reconocí al instante. Se acercó. Cerveza en mano, siento lo de tu marido. Miguel Ángel. ¿Verdad? Era un buen tipo. Su voz era grave. Con acento de Oviedo. Pero algo en su forma de decir el nombre me heló. ¿De qué lo conoces? Sonrió. Dientes blancos contra la piel curtida, de los astilleros. Yo soy Javier. Trabajé con él en el Musel. ¿Mentira? O al menos incompleta. Hablamos. O más bien él habló. De barcos y de tormentas. Y yo bebí. Dejando que el alcohol disolviera la coraza. Al cerrar el bar. Me invitó a su piso en el barrio de Natahoyo. Solo una copa más. Dijo. Yo seguí. Porque el vacío era peor que el riesgo. Su piso olía a café y a libros viejos. Un contraste con el caos del mío. Me sirvió un coñac. Y de pronto. Sus manos estaban en mis hombros. Sé lo que sientes. Murmuró. La pérdida te come vivo. Lo besé entonces. Furioso. Desesperado. Como si pudiera recuperar a Miguel Ángel en su piel. Hicimos el amor en el sofá. Crudo. Sin preámbulos. Con uñas que arañaban y gemidos que ahogaban el nombre equivocado. Después. ¿Exhausto? Me contó, Miguel y yo. Fuimos algo. Hace años. Antes de ti. El mundo se detuvo. Javier no era un desconocido, era la grieta que siempre supe que existía. Me lo dijo todo. Continuó. Encendiendo un cigarro. Cómo te amaba. Pero cómo me necesitaba a mí para. No sé. Para ser el mismo. Lágrimas calientes me quemaron las mejillas. ¿Por qué me lo dices ahora? Se encogió de hombros, porque mereces la verdad. Él se arrepintió. Pero la clave estaba en soltarla. Salí de allí tambaleándome.
El mar rugiendo en mis oídos como un juicio. En casa. Revolví los cajones de Miguel Ángel. Encontré cartas. Fotos. Un diario escondido bajo el colchón. Palabras garabateadas: Cristian es mi salvación. Pero Javier mi perdición. Me senté en el suelo. Riendo y llorando. El corazón hecho trizas. No era traición, era su forma torpe de amar. De luchar contra un mundo que nos obligaba a elegir. Los días siguientes fueron un infierno de insomnio y clases mecánicas. En el instituto. Un alumno me preguntó: profesor, ¿el amor duele tanto? Lo miré. Atónito: ¿por qué lo dices? Por cómo camina usted. Como si cargara el mundo. Le hablé entonces. Por primera vez. De la fragilidad de los lazos. De cómo Gijón nos moldea con su dureza salina. Pero por dentro. Planeaba. No venganza. Sino liberación. La confrontación llegó en una noche de niebla espesa. Cuando la familia de Miguel Ángel organizó una cena en su casa de Perlora. Su padre. Con su bastón y su tos crónica. Me miró ceñudo: ¿has cambiado, chico? El duelo te ha vuelto loco. Bebí vino tinto. Observé a su hermana. A los primos. Todos fingiendo normalidad. Javier estaba allí. Invitado por error o por destino. Sentado al otro lado de la mesa. Nuestras miradas chocaron. Y supe que era el momento. Después de los postres. En el porche con vistas al Mar Negro. Lo arrinconé. Dime todo. Exigí. Voz baja pero afilada como un anzuelo. Él suspiró. Sacó un sobre del bolsillo, la clave. Lee. Eran cartas de Miguel Ángel. Confesiones de un amor dividido. De noches en moteles de Avilés donde buscaba lo que no podía darme a mí. Quería decírtelo antes de morir. Escribió en una. Pero el miedo me paralizó. Perdóname. Cristian. Eres mi hogar. El papel tembló en mis manos. No ira. Sino una tristeza vasta como el Cantábrico. Gracias. Le dije a Javier. Devolviéndole el sobre. Por abrir la cerradura. Él asintió. Ojos húmedos: él te amaba de verdad. Más que a mí. Regresé a la cena. Pero algo en mí había muerto y renacido. Cuando el padre de Miguel Ángel levantó su copa por el buen hijo que se fue. Interrumpí: Miguel era más que eso. Era un hombre que amó con todo. A pesar de las cadenas. Silencio. Miradas atónitas. Su hermana balbuceó: ¿qué quieres decir? Sonreí. Amargo: que era gay. Como yo. Y que lo escondimos por vosotros. Por este miedo que nos ahoga como la marea. El escándalo estalló suave. Como una ola rompiendo en la playa. Gritos ahogados. Platos que tintineaban. El padre se levantó. Rojo como la fabada: maldito. Has mancillado su memoria. Pero yo no me moví. No. Señor. La mancillamos nosotros. Viviendo a medias. Javier intervino. Voz calmada: déjenlo. Miguel lo eligió a él. Salí entonces. Al frío de la noche. El corazón latiendo libre por primera vez.
Los días siguientes trajeron el precio. Llamadas de la familia. Cortadas en seco, miradas en el supermercado del Naranjo. Susurros en la calle Gascona. Mi madre vino. Me abrazó llorando, hijo. ¿Por qué ahora? ¿Por qué es tarde para mentiras? Le dije. Y la vi romperse. Pero también entender. En el instituto. El director me llamó, Christian. Hay quejas. ¿Sé discreto? Renuncié esa semana. Con una carta que decía, no más sombras. Javier se convirtió en un amigo improbable. Nos veíamos en cafés de la playa de Poniente. Hablando de Miguel Ángel sin rencor. Él nos rompió a los dos. Dijo una vez. Pero nos salvó también. Asentí. Bebiendo café solo. Mirando las olas que lamían la arena. Empecé a escribir. Un blog anónimo sobre amores ocultos en Asturias. Y las palabras fluyeron como sidra fresca, crudas. Honestas. Llenas de sal. Un año después. En la verbena de San Pedro. Bailé solo bajo las luces parpadeantes. El mar susurraba secretos. Y yo. Por fin. Los escuchaba. No había victoria grandiosa. Solo la quietud de ser yo, Christian. Viudo. Gay. Asturiano. Libre. ¿Y si la clave no era de una puerta, sino de un corazón? Me preguntaba eso a veces. Caminando por el muro de San Lorenzo. Con el viento en la cara y el sol tiñendo el horizonte de oro. Miguel Ángel se había ido. Pero su amor, torcido y verdadero, me había dejado la llave para abrirme al mundo. O al menos, para intentarlo. Después de esa noche en el piso de Javier, Gijón se volvió un laberinto de espejismos. Cada esquina del casco viejo me recordaba a Miguel Ángel, el puesto de castañas en la Plaza del Peso. Donde comprábamos en invierno, el cine Junquillal. Donde veíamos películas francesas abrazados en la penumbra. Caminaba por la calle de la Merced, esquivando charcos de lluvia. Y sentía su fantasma en cada piedra resbaladiza. Christian. No te ahogues. Me repetía. Pero el agua subía. Lenta e inexorable. Volví al trabajo. Pero el instituto era un purgatorio. Los alumnos. Esos chavales de ojos curiosos y hormonas revueltas. Notaban mi distracción. Profesor. La revolución industrial fue tan dura como su cara hoy. Bromeó un día Pablo. El del pelo revuelto y la sonrisa pícara. Reí. Forzado. Y les conté de los telares de Manchester. De obreros que morían por un salario de miseria. Pero por dentro. Pensaba en mis propios telares, los hilos invisibles que Miguel Ángel había tejido con Javier. Dejando cabos sueltos que me cortaban la piel. En casa. El piso se desmoronaba. La ropa de él aún colgaba en el armario. Camisas de franela con olor a serrín, el taller improvisado en el balcón. Lleno de herramientas oxidadas. Una noche. Borracho de vino de la Docangas. Cogí su martillo y destrocé una silla que habíamos comprado juntos en el rastro de Ribadesella. Los astillos volaron como lágrimas. Y me senté en el suelo. Sollozando, ¿por qué? ¿Joder? ¿Por qué no me lo dijiste? Javier me llamó al día siguiente. Pasa por el puerto. ¿Necesitas aire? Fui. Contra mi instinto.
El musel bullía de grúas y contenedores. Olor a fuel y a salitre. Él estaba en un banco. Fumando. Con el mar de fondo como un telón arrugado. «Lee esto», me dijo, pasándome el sobre. Lo abrí allí, bajo el graznido de las gaviotas. Y las palabras de Miguel Ángel me golpearon como olas: Javier es mi escape. Cristian mi puerto. Pero el puerto se hunde si no suelto lastre. Hablamos horas. Él contó de sus encuentros, moteles cutres en Mieres. Besos robados en el taller después del turno. No era amor, dijo. Era necesidad. Miguel se sentía atrapado en Gijón. En esa masculinidad de mineros y pescadores que no deja espacio para nosotros. Asentí, entendiendo por primera vez. Yo había sido el buen chico. El que encajaba en las cenas familiares. El que callaba las pullas homófobas en las sidrerías. Javier. El salvaje. El que le daba lo prohibido. ¿Y ahora qué?, pregunté. El viento azotándome la cara. Él se rió. Amargo, ahora vives. Por él. Me abrazó entonces. Un abrazo de hermanos. No de amantes. Y en ese momento sentí el primer atisbo de luz, no perdón, sino aceptación. Pero la familia no lo vio así. La hermana de Miguel Ángel, Rosa, me llamó histérica: ese sobre. ¿De dónde lo sacaste? Papá está furioso. Su padre había encontrado copias en los papeles del testamento. Garabatos que Miguel dejó sin quemar. Ven a casa, exigió ella. Fui. Con el estómago revuelto como en una travesía del Cantábrico. La casa en Perlora era un búnker de madera y recuerdos, fotos de comuniones. Un crucifijo grande sobre la chimenea. El viejo me esperaba en el salón. Bastón en mano. Ojos inyectados en bilis. Siéntate. Invertido. Gruñó. Me senté. Erguido. Has envenenado su memoria con tus mentiras. Negué con la cabeza: no son mentiras. Eran su verdad. Le conté todo. Voz firme: los años de doble vida. El cáncer que lo obligó a elegir silencio. Rosa lloraba en la cocina. El padre temblaba. Eres el diablo. Escupió. Sal de mi casa. Salí al jardín. La lluvia cayendo como lágrimas divinas. Rosa me siguió: lo queríamos. Cristian. Pero esto es demasiado. La abracé. Breve, el amor no pide permiso. En el coche de vuelta. Con el limpiaparabrisas luchando contra el diluvio. Me di cuenta: había perdido a la familia que fingí tener. Pero ganado mi voz. El blog empezó como un desahogo. Sombras asturianas. Lo llamé. Posts anónimos sobre amores que se ahogan en el mar. Escribí de Gijón. De sus bares donde los gays beben en parejas discretas. De las miradas que queman más que el sol de agosto. Los lectores llegaron lentos: un like de Oviedo. Un comentario de Madrid. Gracias por decirlo. Escribió uno. Yo también finjo. En el instituto. La tensión creció. Un padre de alumno se quejó al director: ese profe enseña historia. No sodomía. El director.
Un tipo bonachón de Samá. Me llamó, Cristian. Cuida lo que dices. Asturias es conservadora. Lo sé. Respondí. Pero no puedo callar más. Dimitió no yo, pedí una excedencia. Con el corazón latiendo al ritmo de las olas. Javier y yo nos veíamos más. Paseos por la playa de Luanco. Donde el atún fresco se come con pan crujiente y vino blanco. Hablaba de su vida, divorciado. Un hijo en Barcelona que no lo llama. Somos supervivientes. Dijo una tarde. Con las botas hundidas en la arena. Miguel nos dejó la lección, ama sin cadenas. Le creí. Por primera vez. Pero el pasado no suelta fácil. Una noche. Solo en el piso. Soñé con Miguel Ángel, él en la cama. Tosiendo sangre. Susurrando, la clave está en Javier. Desperté sudando. Y supe que tenía que confrontar el núcleo, su tumba en el cementerio de Ceares. Fui al amanecer. Niebla cubriendo las lápidas como un sudario. Me arrodillé ante la piedra, Miguel Ángel García. 1975 a 2025. Flores marchitas. Tierra húmeda. Te odio y te amo. Cabrón. Susurré. ¿Por qué no me lo dijiste? El viento llevó mis palabras al mar. Y lloré. No por traición. Sino por el tiempo perdido en sombras. De vuelta. El teléfono sonó, mi madre. Hijo. Vengo a Gijón. Hablemos. Preparé fabada. Limpié el piso. Y cuando llegó. Con su maleta raída. La abracé fuerte. Mamá. Lo siento. Ella negó, yo lo siento. Por no verte antes. Cenamos en silencio. El vapor de la olla subiendo como humo de paz. Tu padre te habría querido igual. Dijo al final. Mi padre. Muerto hace 10 años. Un pescador callado. Creí que mentía. Pero en sus ojos vi verdad. La sanación empezó entonces. Lenta como la marea baja. Escribí más. Salí con amigos del blog, un grupo de gays asturianos en un bar de Langreo. Riendo de chistes sobre fabada y armarios. Javier se unió una noche. Y bailamos. No como amantes. Sino como libres. Pero el clímax se cocía en el horno familiar. Rosa me invitó a la cena anual. Por los viejos tiempos. Fui. Con Javier de escudo moral. El padre. Más encorvado. Me miró, siéntate. La mesa crujió bajo platos de cachopo y queso cabrales. Charlas triviales. Hasta que el vino soltó lenguas. Cristian. Dijo Rosa. Papá quiere decir algo. El viejo carraspeó, fui duro. Miguel era mi sangre. Pero. Lo entiendo. El mar nos cambia a todos. Lágrimas en sus ojos arrugados. Abracé a ese minero roto. Y el mundo se enderezó un poco. La cena en Perlora no fue el fin. Sino el comienzo de un goteo lento de reconciliación. El padre de Miguel Ángel empezó a llamarme los domingos. Voz cascada por el teléfono, Cristian. ¿Cómo va el tiempo por cima de Villa? Hablábamos de fútbol. Del Sporting que patinaba en segunda. De la lluvia que no cesaba.
No mencionaba las cartas. Ni a Javier, era como si el silencio fuera nuestro nuevo pacto. Rosa enviaba fotos de su hija. Para que veas lo que Miguel dejó. Yo las guardaba en un cajón. Junto a las de él. Un altar improvisado de lo que fue. Pero Gijón. Esa bestia caprichosa. No me dejaba sanar sin mordidas. En el rastro dominical de la Providencia. Un vecino me escupió, viudo maricón. Miguel se revolverá en la tumba. Me quedé paralizado. El corazón martilleando como un pistón. Quise responder. Pero las palabras se atascaron. Y huí con la compra a medio hacer. Huevos rompiéndose en la bolsa. Esa noche. Escribí furioso en el blog, en Asturias. El amor gay es un crimen silencioso. Nos matan con miradas. Nos entierran con susurros. El post se viralizó en redes locales, comentarios llovieron, ánimo. Hermano. Yo también lo vivo en Avilés. Javier notó mi fragilidad. Vamos a la montaña. Propuso. Subimos al Picú Pienzu un sábado de octubre. Mochilas con chorizo y pan. El aire cortante como navaja. El camino serpenteaba entre hayas doradas. Hojas crujiendo bajo botas. Aquí Miguel y yo subimos una vez. Confesó. Jadeando. Me dijo que te amaba más que a nada. Me paré. Sudor frío en la nuca, ¿por qué me torturas? Él negó, no es tortura. Es cierre. En la cima. Con el Cantábrico extendiéndose como un tapiz azul. Grité el nombre de Miguel Ángel al viento. El eco volvió cambiado. Liberado. De vuelta. El instituto me reclamó. El director. Arrepentido. Me ofreció horas extra, los chicos te echan de menos. Acepté. Y en clase hablé de historia queer, de Federico García Lorca fusilado por ser quien era. De emperadores romanos que amaban sin vergüenza. Un alumno. Marco. Se quedó después, profesor. Yo. Creo que soy como usted. Le di mi número, llámame cuando quieras. No estás solo. La escritura se volvió adictiva. La clave oculta. Llamé a la serie de posts. Inspirado en ese sobre de Javier. Contaba fragmentos, la primera vez que Miguel me tocó. El terror del diagnóstico. El beso final. Los lectores crecían, una editorial de Bilbao me contactó, haz un libro. Dudé. Pero firmé. Por él. Pensé. Navidad llegó como una bofetada. Mi madre insistió en Luarca, ven. Hijo. Familia es familia. Fui. Con el tren traqueteando por la Costa Verde. La casa olía a marisco y a leña. La chimenea crepitando. Cena con tíos y primos. Charlas de la pesca y el temporal. Cristian. ¿Sigues en ese asunto? Preguntó un tío. Cejas arqueadas. Mi madre intervino, es mi hijo. Punto. Brindamos con orujo. Y por primera vez. Besé a un primo en la mejilla sin vergüenza. Pero el verdadero temporal estalló en enero. Javier me llamó histérico, la familia encontró más cartas. En el ático de Perlora. Corrí a casa del padre. Nieve ligera cubriendo las tejas. Él estaba en el salón.
Papeles esparcidos como hojas muertas. Lee. Gruñó. Pálido. Eran diarios de Miguel. Confesiones brutales, papá me mira como a un traidor. Quiero decírselo. Pero el miedo me come. El viejo sollozó, mi chico. ¿Por qué no me lo dijo? Me senté junto a él. Tomé su mano temblorosa, porque el mundo no lo dejaba. Pero ahora lo sabe. Y eso es su regalo. Hablamos hasta el alba. De minas y amores prohibidos. De cómo el carbón negro ensucia el alma. Perdóname. Christian. Murmuró. Te traté como basura. Ya pasó. Dije. Y lo abracé. Dos hombres rotos soldándose en la penumbra. El libro avanzaba. Título provisional, Sombras en el Cantábrico. Escribía en cafés de la escalinata del queso. Con el bullicio de Gijón como banda sonora. Javier corregía, más crudo. Christian. Haz que duela. Lo hice. Vertiendo la rabia en páginas que sangraban verdad. Primavera trajo cambios. Marco. El alumno. Salió del armario en el instituto, lo apoyé. Hablando con padres y profesores. Es valiente. Dije en la reunión. Un padre homófobo me increpó, tú lo perviertes. Respondí, el perjuicio es el silencio. Salió el escándalo en la prensa local, profesor gay defiende a alumno en Gijón. La familia de Miguel se dividió. Rosa me apoyó, eres familia. El padre. ¿En privado? Envió una carta, sigue escribiendo. ¿Por mi hijo? Javier y yo. Cercanos pero no íntimos. Compartimos una noche de confidencias en la playa de San Lorenzo. Te quiero como amigo. Dijo. Yo igual. Respondí. Y besamos la arena con una botella de sidra. El punto de quiebre vino en junio. Verbena de San Juan. Hogueras en la playa. Olor a sardinas asadas. Bailé con desconocidos. Sudor y risas mezclados. Un tipo. Ojos oscuros. Me invitó a bailar. Eres el escritor. ¿Verdad? Preguntó. Hablamos. Coqueteamos. Y en su piso. Hicimos el amor sin ghosts. Desperté libre. El sol filtrándose por persianas. Pero el pasado mordió de nuevo. El libro salió. Y en la firma en la librería central. El padre de Miguel apareció. Lo leí. Dijo. Libro en mano. Duele. Pero sana. Firmé con lágrimas, para ti. De tu yerno. El lanzamiento del libro fue un terremoto discreto en Gijón. La librería de la calle Santa Lucía se llenó, vecinos curiosos. Activistas de Oviedo. Algún periodista de la Nueva España. Firmé ejemplares con manos temblorosas. El olor a papel nuevo mezclándose con el de café asturiano. Gracias por la verdad. Me dijo una mujer de mediana edad. Ojos brillantes. Mi hermano se suicidó por lo mismo. Asentí. Garganta apretada, por ellos escribo. Javier estaba allí. En segunda fila. Sonrisa orgullosa. Después. En el bar contiguo. Brindamos con culines, lo lograste. Cabrón.
Reí. Pero el peso seguía, y si Miguel me veía desde algún lado. ¿Orgulloso o avergonzado? Esa noche. Solo. Releí sus cartas. Las palabras borrosas por lágrimas frescas. El backlash llegó rápido. Artículos en La Voz de Asturias: viudo gay expone intimidades en libro controvertido. Llamadas anónimas: puto. Quémate. En el instituto. Aunque en excedencia. Rumores: Cristian envenena mentes. Mi madre. Desde Luarca. Me defendió en una entrevista local: es mi hijo valiente. Su voz en la radio me rompió, llamé. Llorando: gracias. Mamá. Rosa organizó una cena de celebración en Perlora. Fui. Nervioso. Con el libro bajo el brazo. El padre. Más frágil. Me recibió con un abrazo seco: bienvenido. La mesa rebosaba, empanada de bonito. Chacolí frío. Charlas suaves. Hasta que Rosa sacó el tema: papá leyó el capítulo de las cartas. Dice que Miguel era un cobarde. El viejo negó: no. Era yo el cobarde. Le enseñé a esconderse. La confesión fluyó como río desbordado. En la mina. Los hombres eran hombres. Punto. Amor como el suyo. Era debilidad. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Me levanté. Rodeé la mesa: no era debilidad. Era fuerza. La de amar contra todo. Lo abracé. Y él se derrumbó. Sollozos que sacudían su cuerpo. Rosa y yo lloramos con él. Un nudo familiar deshaciéndose en la noche asturiana. Javier me recogió después. Coche rugiendo por la autopista. Cierre. Dijo. Asentí. Exhausto. En su piso. No sexo. Sino té y silencio. Ahora. Vive para ti. Murmuró. Esa noche. Soñé con Miguel, él sonriendo en la playa. Tirando la llave al mar. Desperté en paz. Verano trajo turismo y calma. Paseos por el Jardín Botánico Atlántico. Flores exóticas contrastando con mi alma grisácea. Conocí a Diego en una lectura en la Universidad Laboral, estudiante de literatura. 25 años. Ojos como el carbón pulido. Hablamos de Lorca. De exilios internos. Tu libro me salvó. Dijo. Cenamos en el puerto. Pulpo a la gallega y vino Godello. Besos en su portal. Suaves. Prometedores. Pero el clímax rugió en agosto. Festival de les Llagas. Multitudes en la Rambla. Olor a fritanga y pólvora. Firmaba libros cuando un hombre se acercó, primo lejano de Miguel. Cara roja de sidra. Traicionaste a mi familia. Maricón. Empujó la mesa. Libros volando. Gritos. Caos. Javier intervino. Puños listos, fuera. La policía llegó. Pero yo me quedé. Recogiendo páginas pisoteadas. Esa noche. En la comisaría. Declaré: no traicioné. Liberé. El primo. Esposado. Escupió: Miguel te odiaba al final. ¿Mentira? Pero dolió.
Javier me llevó a casa, no le creas. Lloré entonces. Rabia pura, ¿por qué siempre duele? Al día siguiente. Confronté el núcleo. Fui al astillero El Musel, donde Miguel trabajó. Pregunté por él a un viejo compañero, buen tipo, pero atormentado. Hablaba de un amor dividido. Asentí. Gracias. En la playa cercana. Enterré una copia de las cartas. Con una llave simbólica, adiós. Amor. Diego me esperó esa tarde. Vamos al cine. Propuso. Vimos una comedia tonta. Riendo como niños. En su cama. Cuerpos entrelazados. Sentí renacer, no reemplazo, sino continuación. El festival terminó con una charla mía, la clave del amor es la verdad. Aplausos. Flashes. Javier en primera fila. Guiño. Salí al balcón. Mar brillando bajo luna llena. Gracias. Miguel. Susurré. Otoño pintó Gijón de ocres y rojos. Hojas cayendo como confesiones tardías. El libro se agotó en librerías asturianas, reseñas en El País, un drama crudo del armario regional. Invitaciones llovieron, charlas en centros LGTB de Valladolid. Firmas en Santander. Viajé. Pero siempre volví al mar. Ese ancla salada. Diego se volvió constante. Paseos por el cerro de Santa Catalina, donde Picasso pintó su Guernica inspirado en el puerto. Eres mi musa. Bromeaba él, besándome el cuello. Nuestras noches eran fuego lento, vino de Valdeorras. Jazz suave. Cuerpos que se conocían sin prisa. No eres Miguel, me dijo una madrugada. Y eso me encanta. Reí. Aliviado, eras tú. Diego. El futuro. La familia de Miguel se recompuso a retazos. El padre, Manolo, empezó terapia, para soltar culpas. Dijo Rosa. Me invitó a cazar setas en el monte Deva, como hacíamos con Miguel. Caminamos. Cestas en mano. Tierra húmeda bajo pies. Encontramos níscalos. Y él habló, leí tu libro entero. Me dolió. Pero me abrió los ojos. Compartimos un termo de caldo. Y por primera vez. Me llamó hijo. Mi madre vendió la casa de Luarca. Se mudó a un piso pequeño en Gijón. Cerca de ti. Dijo. Instalando rosales en el balcón. Cocíamos callos juntos. Hablando de todo, del cáncer que se llevó a mi padre. De cómo el amor no tiene género. Reza por Miguel. Pedí. Ella sonrió, ya lo hago. Por los dos. Javier encontró paz propia. Conoció a un marinero de lastres. Ojos azules como el cielo atlántico. Es real. Me confesó en un café de la Plaza Mayor. Brindamos por nuevos comienzos. Y vi en él al amigo que Miguel nos regaló. El backlash se diluyó. El primo agresivo. Multado. Envió una carta, lo siento. El alcohol y el miedo. La queme en la chimenea. Cenizas al viento. En el instituto. Volví como profesor suplente, Marco. Ahora abierto.
Me presentó a su novio, gracias por el empujón. El blog mutó en podcast, Voces del Cantábrico. Grababa en casa. Voz ronca contando historias de lectores, un minero gay en Langreo. Una lesbiana en Cudillero. Audio en la portada. Como mi prompt inicial. Luz dorada prometiendo esperanza. Diego y yo planeamos un viaje, a Galicia. Rías Baixas. Playas de arena blanca. Sin ghosts. Juramos. Pero antes. Una última catarsis, visité la tumba de Miguel con Diego. Flores frescas. Una concha del mar. Era mi todo. Dije. Diego apretó mi mano, ahora soy yo tú ahora. Manolo. El padre. Organizó una misa privada, por el alma de mi hijo. Y por el amor que le negué. Fuimos, Rosa. Javier. Mi madre. Diego. En la iglesia de San Pedro. Velas parpadeando. El sacerdote habló de redención. Salimos al sol. Abrazados. Un círculo imperfecto pero entero. Invierno cerró el ciclo con nieve ligera en las cumbres. Pero Gijón cálida en su alma. El libro se reimprimió. Con prólogo de un activista, Cristian desentierra claves enterradas. Firmas en Madrid. Pero mi corazón en Asturias. Diego y yo construimos, mudanza a un piso luminoso en el barrio de Fomento. Vistas al puerto. Cocinas compartidas. Risas con fabada quemada. Te quiero, dijo una noche de Reyes. Con roscón y uvas. Y yo a ti. Respondí. Libre. Javier se casó en primavera. Ceremonia civil en el registro de Oviedo. Fuimos padrinos. Sidra fluyendo. Por Miguel. Brindamos. Y el marinero sonrió, por todos nosotros. Manolo visitaba. Contando anécdotas de Miguel niño, corría descalzo por la playa. Soñando barcos. Rosa tuvo un hijo, se llamará Miguel Ángel. Lo sostuve. Diminuto. Y vi el futuro. Mi madre. Radiante. Se unió a un grupo de viudas, no solo rezo. Vivo. Yo escribí el segundo libro, Claves abiertas. De sanación colectiva. Una mañana de junio. Playa de San Lorenzo. Arena tibia bajo pies. Diego chapoteaba. Risas lejanas. Me senté. Concha en mano. Escribiendo en la arena, la clave era amar sin miedo. La ola la borró. Pero la llevé dentro. Gijón rugía a mi alrededor, gaviotas. Mar. Vida. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en el final. No hay traidores. Solo almas que buscan luz. Y yo la encontré. En el abrazo de un extraño que se volvió hogar. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuál es tu clave oculta? El mar susurra, suéltala.